Zaj video no kuv yuav los hais txog ntawm thaij duab, yuav ua li cas es yus thaij duab thiaj li yuav pom tseeb raws li yus siab xav. Tib thawj ces peb yuav mus nias rau ntawm lub N no, lub no, nias kiag no, ces nws yog kiag qhov no na, nws tias focus, focus array no. Ces nws muaj ntau qhov, ib ob peb plaub tsib rau, nws muaj rau qhov na. Ces yog tias xav kom yog thaij duab kom pom qhov chaw uas yus xav kom nws pom tseeb xwb ces nias mus rau qhov no, qhov no na. Ces nias lub hauv plawv no. Ok, tas ces puas pom tias nws pom me me xwb. Ces koj txauv qhov no mus txog twg ces nws pom tseeb rau qhov ntawd na. Piv txwv li no, txauv ces yog txauv ntawm lub no xwb, piv txwv kuv txauv li no, nias kiag saum no, nias kiag saum no, nias sab saum no ces nws yuav txauv mus li no. Puas pom? Kuv txauv los no xwb ces nws pom tseeb kiag qhov no xwb na. Piv txwv li kuv txauv los qhov no, nias kiag, ces nws yuav pom tseeb los ntawm no. Ces txauv txog twg ces nws pom tseeb rau qhov ntawd na. Yog tias koj nyiam siv cov saum no los kuj tau, tiam sis yog tias koj xav kom thaij tau zoo raws li siab xav ces koj yuav tsum los kawm qhov no kom hais tias koj paub tseeb meej txog qhov no na. Ces nws muaj ib yam li no thiab. Ces nws los ntawm qhov no na, nias no, ces nws nyob ntawm ISC no na. Ces nws piv txwv nws muaj ntau qhov tshaj tiam sis ib yog koj siv ISC no ces koj nias kiag no ces nws pom tseeb na. Ho yog tias koj siv MS, MS no ces koj yuav tsum tau nias lub lens no, koj yuav tsum tau koj lub no. Koj koj lub no ces nws pom tseeb, koj koj lub no ces nws tsis pom tseeb. Piv txwv li no saib na, kuv koj kiag no, tsis pom tseeb puas yog? Tiam sis kuv koj maj mam li no, ces nws pom tseeb. No ces thaij duab ces tsis tshua siv, tiam sis yog thaij video mas siv lub no mas ntau na. Hais txog ntawm thaij duab ces tsis txhob siv ntawm no, hais txog ntawm thaij duab ces tso kiag ntawm ISC no xwb. Ces koj nias kiag lub thaij duab, koj nias maj mam li no xwb ces nws twb pom tseeb meej rau koj thaij tau zoo na. Yog koj ntsib teeb meem nyob rau ntawm thaij duab thiab thaij video, ces comment los rau hauv qab no na, los yog hais tias sau ntawv thiab hu xov tooj ncaj qha tuaj rau kuv na, ces kuv txaus siab pab koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug.